detox food pets mandan kan soidona achunga hianin pek pahni alo oma hi adam doi anita a hemi pek pakhata hianin achunga hianin pahni phun pahni alo oma ti hian hei ke lelama man tur ni ta a hei ti hian kan pot thenanga chuan heta hianin aban kha a om ta a ti hian hei ke lelama bel tur ni ta a chuan hei helai hianin a hemi khona turem chang deuh hian siama chuan ti hian kan pot khokanga ti hian chuan hei ti hian kan daang tikhan hei ban em a ke kan bel dona khanin helai le helai hi kan pot khokanga chuan kan ke khwar lai atak khan kan ke pha khwar lai tak khan ti hian kan bel me don ni chuan hei le lama chuan a le lam tur khata hian kan ti ve le me anga chuanin mipa khatan ti hian per khat kha ke le lam nia pocket nga omaninga man anita a mipa khatan ninga kha azona ti tur akara zan ol kha nei lo tur ani chu kha detox food pets mandan chu ni